Inniu, be muid ag foghlaim cúig Fhíric iontacha faoi Tornádónna. Stoirmeacha Umper Hurricane Smilnagar Marnéalach Fíric hAon. Gach seans gur déanach sa tráthnóna a tharlóidh Tornádónna. Gach seans gur idir trí agus ní tráthnóna a tharlóidh siad. Tá sé sin fíor de bhrí go dtarlaíonn Tornádónna nuair bhuaileann uair le haer te ar Stoirmeacha tornaí. Bíonn an t-aer níos tó sa tráthnóna, rud a chéileann go dtarlaíonn Tornádónna níos éasca. Fíric dó. Uaireanta tugtar castóirí ar Tornádónna de bhrí go mbíonn siad ag cas a thart, ag luas an-ard. Nuair a bhuaileann te agus uair le chéile, bíonn gaotha ag siad go tapa. Déanach na gaotha a bhíonn ag siad mar thóra ar Tornádónna a bheith ag siad ag suas le 300 míle san uair. Sin níos tapa ná na carna rásaíochta is tapa ar dam. Bíonn na gaotha sin ag siad chu tapa sin go bhféadfaidís na dianta a bhaint de tithe, agus carna a umper. Bíonn roinnt Tornádónna sách láidir fiú chun tithe a umper agus chun iad a leagan síos a ríist in átainna eile I bhád ó bháile. Fíric trí. Ní thonan iad agus hurricane a bhharan I bhád. Ní bhharan Tornádónna ach achar garid. Maran siad I gcóir denúime de gná, agus is cuid sa Stoirmeacha níos muid. Uaireanta ní bhharan siad ach cúpla second, agus uaireanta maran siad uairean chloig. Cé nach maran siad a bhád, déitadís taisteal hartar 3,000 go leith. Fhíric 4. Seans bhágúil grianghreafta Tornádónna feici agah, ó bhfuil dá dain orthú, nó tá cosú le scama, ó bhfuil crocón orthú. Is Tornádónna iad sin ar fad ach nuair a orbrítear Tornádónna ar dús ní féidir linn iad a eicáil. Níl iontu ach a bhíonn ag casa, nach féidir linn a eicáil ach nuair a bhuaileann siad an talamh, bailíonn siad déanach nó dosta, salchar agus rudaí éagsúla. Is éon smolnagar sin is cúis leis an dá dam. Ach, chuna sa bheitcha is sain, an bhfuil an tornádó ag tosú mar féidir linn é a eicáil. Beidir gomach dá glas ar na scamil sa spéir. Déitach scamil danaí nó scamil dosta a bheith le feiceáil de bhrí go bhfuil an t-aer ag glúiseacht ó sa chéan. Nó seans go gluise sibh. Duine Tornádónna go leor tuireann, cosú le train ag dul thar, marall ar na gaotha láideire. Fíric 5. Ní ar an halamh amháin a dtarlaíonn Tornádónna. Tarlaíonn siad sa bhar go freisin, agus déitadís dumaiste a dhéanamh do bhád agus don chósta, má bhíonn siad róghárthóibh. Nuair orbrítear san aigéin iad, cúfaí uisce a thugtar orthú. Tá marneolaí ag breanú ar chúfaí uisce le blianta fada, agus tá siad le feiceáil I líneachtaí starúla. Chial rions marneolach san 8 agus san 9 go bhféadí stop a chur leis 3 ochar a scaoile isteach sa chúfach uisce. Tá is aine níos gur fár fanacht I bhád wathu. Tásúlam gur bhain sibh tainneamh as an cúig Fhíric iontacha sin faoi Tornádónna. Feicim ar sib!